Pawlpi mi u le naute, 2020 kum May kha 17 ni hong tung petpet ta hi. I damkim ciat hiam? I mutna ciat panin khang loin zingsang biakinn i tun loh hangin ah, biakinn a tung mah bangin inn phual panin ah kikhawm dingin a mansa in ah i om ciat hiam ci-in ah hong zawn nuam ing. A man nai lote hong kithawi unla, hong ngak gigete temno cikat zekai hangin ah hong telsiam unla, tu zingsang biakpiakna, Pasian biakpiakna hunpi kipan ding hi hang. Den ciangin i lasak dingin ah i Tedim labu sungah 351 ahi zongin, tawpna la dingin 51 ahi zongin, a mansa in na koih unla, Pasian biakpiakna hun nuam zangkhawm ding hi hang. Inn phual panin koikoi ah om ta lehang, gamsung tuipi gal khat ah om ta lehang, Pasian piansak le leitunga mipil misiamte Pasian hong zatsakna hangin ah huih khua panin innkuan khat banga Pasian biakpiakna nei khawm i hih manin ah, hih biakpiakna sungah siangtho taka i zatkhop theih nadingin Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho mun khat kong sim khit ciangin ah thungetna tawh kipan ding hi hang. Kong sim nop Lai Siangtho mun pen Lai Siangtho mun dang hi loin, inn kima i suan, Topa Jesu lim tawh inn kima i suan Lai Siangtho mun hi a, Isaiah, Hezekiah lian 41, a neu 13, a neu 14 gawmkhawm in ah hong sim ning. Tha la khawm ni. Bang hang hiam cih leh Topa, keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Lau kei in, nangmah kong huh ding hi. Nang tungah a hong cipa keimah ka hi hi. A neu 14-na. Lungno bang ahi lel Jacob, no Israel mite aw, lau kei un. Note kong huh ding hi, Topa in ci hi. Note hong honpa pen Israelte siangthopa ahi hi. Thungen ni. A siangtho a nungta kong biak uh Topa Pasian, lauhuaina, nat theih sat theihna panin hong cing hong kem a thupha hong pia kong biak uh Topa Pasian, huih khua panin kizop theihna lampi hong bawlsakin, mun khatah nangmah biakpiakna ka neih theih loh hangun, leitung mun khempeuh panin biakpiakna hong nei khawmsak thei kong biak uh Topa Pasian, 2020 kum May kha 17 ni nong batsak a, nangmah biakpiakna nong neih khopsak theih manin nuam mahmah in na min siangtho kong phat uh hi. Vanglian Pasian, nangmah min tawh pawlpi pana hopihna ahi zongin, Topa Pasian, kote i hih theih tan na Kha Siangtho i panpihna tawh pawlpi upa ding thungetna a le maw Pasian, nangmah tunglam pana hopihna, Topa Pasian na kammal Lai Siangtho tungtawna kihopihna hun zatnate thupha hong piaksak inla, nangmah phatna la ka sak dingte uh zong a thakin nungtasak ta in. A deihhuai, a santak biakpiakna suaksak inla, hih ko biakpiakna bek hi loin mun tuamtuamah ni khat nai 24 sung nangmah thawhkikna ni siangtho ni, leitung nisuah pan nitum dong a kizang ding khempeuh nangmah in huih khua ah na thu nungta pulak khia in, nangmah hong thei lote in hong theih theih nading, lungmuanna nei lote in lungmuanna a neih nading, Topa Pasian a lau mite khamuanna hong piak nadingin thupha nong piaksak ding Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Khai le, i omna ciat panin a ding theite hong ding mai in ah, Pasian zahtakna tawh 351, lawm khat ka nei hi cih sakhawm ding hi hang. Biakinn panin thei bangin ah hong makaih nung. Kei in lawm hoih khat ka nei a. Kei in lawm hoih khat ka nei a. Ka theih ma in hong it hi. Ka theih ma in hong it hi. Ki-itna khau tawh hong kai a. Ki-itna khau tawh hong kai a, amah tawh hong len khawm hi. Amah tawh hong len khawm hi. Keima lungsim hong khih khin a, keima lungsim hong khih khin a, kuamah in phel zo lo hi. Kuamah in phel zo lo hi. Kei amah a, amah kei a, amah kei a, a tawntung ding hi ta hi. A tawntung ding hi ta hi. Kei in lawm hoih khat ka nei a, kei in lawm hoih khat ka nei a, hong hon dingin hong si hi. Hong hon dingin hong si hi. Nuntakna bek hong pia lo a, nuntakna bek hong pia lo a, amah mah hong kipia hi. Amah mah hong kipia hi. Kei neihsa bangmah om lo a, kei neihsa bangmah om lo a, ama neihsa hi khin hi. Ama neihsa hi khin hi. Lungsim thatang le nuntakna, lungsim thatang le nuntakna, ama a hi tawntung hi. Ama a hi tawntung hi. Kei in lawm hoih khat ka nei a, kei in lawm hoih khat ka nei a, vangliatna khempeuh nei hi. Vangliatna khempeuh nei hi. Ka innpi ah hong cing ding a, innpi ah hong cing ding a, innpi ah hong kha ding hi. Innpi ah hong kha ding hi. Minthanna tang ka galmuh ta, minthanna tang ka galmuh ta, hong thahatsak kik ding hi. Thahatsak kik ding hi. Tun bil ding sem ding do ding a, bil ding sem ding do ding a, nung ciang kitawlnga ding hi. Nung ciang kitawlnga ding hi. Kei in lawm hoih khat ka nei a, kei in lawm hoih khat ka nei a, migi thuman lungnem hi. Migi thuman lungnem hi. Vaihawm siampa, lamhilh siampa, vaihawm siampa, lamhilh siampa, thahat galzo pen siampa hi. Thahat galzo siampa hi. Hong it Topa ka nei khin ta, hong it Topa ka nei khin ta, hong khen zo ding om lo hi. Hong khen zo ding om lo hi. Sihna in hong khen zo lo ding a, sihna in hong khen zo lo ding a, Topa a ka hi ta hi. Topa a ka hi ta hi. Zingsang sima i sin zel Lai Siangtho sin khawm dingin ah, lungngai khawm dingin ah hong zawn ing. Tua pen tu zingsang a dingin ah Mangmuhna a lian 7 a neu 1 panin 8 hi a, sau khol lo hi. A thu in, a thulu in ah Israel mi 144,000, 144,000te kiciamteh cih thulu ahi hi. A masa in ah hih Pasian kammal i simkhawm ding a, tua ciangin ah a tomno cik khat gen cianna i nei ding hi. I omna mun ciat ah Lai Siangtho bu ahi thei leh eimau lai mah in, eimau lai mah tawh om lian lote Mang lai, Kawl lai tawh zong na nei nunla, Mangmuhna a lian 7 a neu 1 panin ah 8 ciang ahi hi. I omna ciat panin ah simkhawm ni. Tua khit ciangin leitung kiu li ah vantungmi li kiu khat ah khat ciat dingin leitung tuipi tung le singtung kung tung peuhpeuh a mut khak loh nadingin leitung huih lite lencipin a om uh ka mu hi. Tua ciangin a nungta Pasian ciaptehna a tawi vantungmi khat nisuahna lam panin hong paito ka mu hi. Leitung le tuipi suksiat theih nading vangliatna a kipia vantungmi lite kiangah amah in nakpi takin gen a, i Pasian nasemte a taltang uh ah ciaptehna i bawl khit matengin leitung tuipi le singkungte susia nai kei in, a ci hi. Israel mite sung panin a namnamin Pasian ciaptehna tawh a taltang tung uh ah ciaptehna mi a vekpi in 144000 pha hi, ci-in hong kigen hi. Tuate pen Israel minam 12 sungah nam khatah thenkhat 2000 ciat hi a, tua minamte pen Judah minam, Reuben minam, Gad minam, Asher minam, Naphtali minam, Manasseh minam, Simeon minam, Levi minam, Issachar minam, Zebulun minam, Joseph minam le Benjamin minam ahi uh hi. Tu zingsang i sin ding tua teng hi a, a thu sau lo, thu tampi om lo hi. Ahi zongin tel dingin a haksa mahmah Lai Siangtho mun khat ahi hi. 144000, sang khat then li tul lite kuate hi ding hiam? A telhak a ngaihsut huai mahmah khat hi a, ahi zongin a huampi thu in ah Mangmuhna Lai Siangtho ngiat pen nambat 1 pana 144000 le simzawh loh a tam miaimuai cih zah dongin khat, nih, thum, li, nga, sagih, a guk, sagih, 10, 12 cih bangin ah om a. Tuate pen ama nambat zah lianlian sangin ah amau i theihna danin ah gennop a nei hizaw hi kici hi. Tua ahih manin sang khat then li tul lite pen a tua zah lian hi ding maw, ahih kei leh gennop a nei zaw maw cih ngaihsutna tampi tak om a. A masa in ah sang khat then li tul lite pen khatna ah tua hi leh bang hangin ah 144000 hi citciat hiam cih ngaihsut dingin ah unau 12 pha uh a, tua unau Israel 12te sung panin minam khatte 12000 hi a, tua teng khangsak lehang 144000 ahi hi. Tua ahih manin unau khatah 12,000 vei ahih manin a tam mahmah, a kicing pikpek, kuamah a kikhia lo, unau khatah a khil a khil a minam Pasian mite a kicing zah khit ciangin unau 12 pha ahih manin ah 144000 hi cih tua ngaihsutna khatna ahi hi. Hih lai munah i phawk kha ding hiam, i phawk kha kei ding hiam ah, minam unau 12te tawh kisai-in a tel bang hi a, ahi bialbual thu khat om hi. I Lai Siangtho sungah Israel ta unau 12te a min kigelhna teng na sim kawikawi le uh cin, sim kawikawi lehang a masa a nunung kibang lo a, mun khatkhatah a phazah zong na kibang lo zanzan hi. Tu zingsang a i simna mun lianah bang om hiam cihleh, unau 12te sung panin ah a u a u in kigual lo ciciat hi. Judah panin pan Reuben, Gad, Asher, Naphtali, Manasseh, Simeon, Levi ci-in ah paisuk deuhdeuh in ahi hang, a masa lama Piancil Lai Siangtho sung khawnga a u a u a u a a gensuk ciatciat bangin ah gen lo ciciat hi. Bang hang hi ding hiam, tel zo lo hiang. Tua ciangin a nihna ah Judah, Joseph kihel lo hi. Tua 12te sungah. Tua ciangin mundangah a kihelte sungah, sorry, Joseph, Judah kihel in, ahi hangin a kihel lo pen Dan le Ephraim kihel lo hi. Dan le Ephraim kihel lo hi. Hih unau 12te min a na gelhsuk ciatciatna, kihel zel, kihel lo zel, a u a naute a banbana la pai tuan lo cihte in khiatna nei kha thei dinga. Tua pen bang hi lian ding hiam cih i tel zawh loh hangin ah, tuni a i simna sungah Judah, Joseph kihel loin, a u a u in kigual loin, mundanga kihel Dan le Ephraim na kihel lo hi. Hih Dan le Ephraim a kihel lohna thu mun khatkhatah a kigenna ah, a diakin i sim man leh Thukhente a lian 17 le 18na sim lehang, hih Dan namte le Ephraim namte in ah milim bia kha uh ahih manin, unau sung panin ah kihel lo hi a cihna Lai Siangtho mun na na om hi. Tua ahih manin ah Pasian ta teeltuam Israel minam unau 12 ahi hangin a kisap leh tua minam, tua teeltuam minamte mah in milim a biak uh leh unau sayin sung nangawn sung panin ah na kihel lo ngei uh hi cih hih lai munah i muh theih ahi. Tua hi in hih 1400 tawh kisai in ah a tom kimcing le ei Khristiante a huam kim a i gen theih penpen dingin ah Pasian mite, Pasian teeltuam mite kuamah pelem loin kim khinin a pha zahzah vekpi a kim cihna lim hi a, a mal tektekin 144000 linlian, khat zong val lo, khat zong kisam lo cih hi loin hih nambat in ah Pasian teeltuam, Pasian it, Pasian mite a kiciamteh mite kuamah kikhia lo ding, kuamah kinusia kha lo ding, vekpi a kimkhawm ding cihna lim hi ding hi cih ngaihsutna bulpi ahi. A nihna ah pawlkhatte in ah hih 144000te in ah Israel mite maw, ahih kei leh Pasian thumte cih a tuam in ah gensawnna nei uh a, hih Mangmuhna Lai Siangtho sungah 144000 thu mun nih ah na om hi. A masa pen tuni a i sin Mangmuhna a lian 7na hi a, a nihna pen Mangmuhna a lian 14na ahi. Tuni a mun pen a lian 7na pen 144000 hi in ah Israel minam unau 12te sung panin nam khat teh, khil khat teh, bawng khat teh, 12000 ta hi ci in ah minam dang kihel ngiat lo, amau sisan sung panin ah, amau i ci sung panin 144000 hi cih ahi a. Mangmuhna a lian 14na sung pen tua bang hi loin ah Pasian mite hi in ah, Pasian min a phat ziahziah mite hi in, kuama sak theih loh, hih mite kuama dang i a sak theih loh Pasian min phatna la a sa ziahziah ding Pasian mi pawlte hi ci in ah na na kigen hi. Hilhcian pawlkhatte in ah a lian 7na pen Israelte cihna hi in, a lian 14na pen Israel thak ahi thu-um, leitung bup a om thu-um mite cih, cihna hi ci in ah a gen zong na om hi. A tawpna ah a huampi thu in i ngaihsut ding ka deih in ah tu zingsang i sin theih thu ah, khatna ah leitung tangthu a siapha Pasian in len hi. Denin hilhcianna tampi gen lo hangin leitung kiu li ah vantung mite li ding a siatna hong tun ding ngak in ah, ngak na ngak lai in, a kiciamteh mi 144000te kiciamteh masa phot ding hi cihna ahih manin, leitungah siatna, tabau ah bei dan ci ahi zongin, bang vai bang vai om taleh leitungah piang khempeuh Pasian theih loh kala om bangmah om lo. Pasian in leitung uk a, Pasian in leitung tangthu uk hi. Pasian in a theih loh kalin bangmah piang lo hi cih i phawk ding. Thu nihna ah Pasian mite khat zong kinesia loin hong kiciamteh gige hi. Nang ama min loin, ama tatkhiatna sangin, ama sungah lungmuangin na om nak leh, leitung mite in hong tel kei kha mah inteh, uliante in hong thei kei kha mah inteh, u le nau sung nangawnah khat veivei na thanem hun zong om kha mah inteh, bangbang ahi zongin Pasian mitmuhna ah nang nusiatin na om kei a, Pasian mitmuhna ah nang kiselin na om kei a, Pasian in nang hong thei gige hi. Nang hong nusia lo hi, nang ciamteh tektek hi, hong thei hi cih tua thu nihna i phawk dingin ka deih a. Thu thumna ah Pasian mite hih nadingin a tawp dongin cihtak ding kisam hi. Pasian mi i hih nadingin a tawp dongah cihtak ding kisam hi. Dena i gen Dante le Ephraim mite mundang, unau sayin sungah kihel den, kihel den napi in ah, hih a lian 7na amau unaute sungah khil nih a na kihel lo citciat pen, dena i gensa Thukhente Lai Siangtho a lian 17, 18 sungah amau milim bia kha in, milim nungzui kha uh ahih manin cih amau minam gui sungah na khial lo kha thei. Tua manin ah, Pasian sungah cihtak thumanna kisam a, ama sungah kiptaka i om ding kisam ahi hi cih hih thu thum tha la kawmin ah, i phawk dingin a deih ing. Tu zingsang i sin thei ding Lai Siangtho tua tan ciang hi henla, tu-in ah pawlpi kem siapa tung panin ah pawlpi mi khempeuh hopih thapiakna hong neih khit ciangin amah mah in ah huam thungetna hong nei henla, siapa in ah kitangsam bangin ah siampi thungetna hong neih khit ciangin ah Associate Pastor Reverend Khai No in hun zatna hong nei ding hi. Pasian min tawh hanthotna hong nei ding hi. I omna mun ciat panin ah lungsim kihongsa in ah i ngai ding a, ama i hun zat khit ciangin ah la 51 sa in ah i sak khit tak ciangin ah pawlpi kem siapa thupha piakna mah tawh i hunte zo ding hi hang cih a tawp dong gen suak in ah a ban church pastor in ah a ban hun hong la ding hi. Gamsung gampua um nu le pa, u le naute, i damkim tek hiam? Tuni online biakpiakna sungah hong kihel nu le pa, u le nau kuamah khempeuh zong pawlpi in lungdamna hong pulak kawmin ah i Topa min tawh zingkal pha ci-in i itna khut kong len uh hi. Na omna munmun uh ah na ngah ngei lo uh, na san ngei lo uh Topa kiang pan hong pai nopna thupha a sangkim dingin i Topa in hong siam ta hen. Huih lak biakpiakna pen setvan tawh huih lakah nasepna hi a, khat veivei i deih bangin ah a lem loh hun zong om thei hi. Tuzing zong phone tawh online kikhahkhia hi a, a lem lohna khatpeuh om khak leh zong nong telsiam ding uh leh a hoihzaw ding ngaihsutna hong pia i kalsuan toh ding zong hi ding hi cih zong kong phawksak nuam hi. Mipi kikaikhawm a biakpiakna i neih loh zawh a kha in hong kai ta ahih manin ah, online biakpiakna makaih tavuan a nei zaw deuh siate in ah pawlpi mite hong ngai mahmah ta hi ung cih zong hih lai mun pan kong ngaihna uh kong pulak nuam uh hi. A kha kim bang ahih hangin ah a kumin a sawt bangin ka na ngaihsun uh a, pawlpi mi khempeuh tawh kimukhawm a biakpiakna hun i zat khop ding ngaklah cihtakin ngaklah hi ung cih zong hih lai mun pan pawlpi mite kong phawksak nuam hi. Tua ahih manin i thungetsa a om mah bangin ah hun nuam i ngah khop theih nadingin ah, i thungetna mabante i zop theih nadingin le online pan biakpiakna zong kizang thei lel hi cih tawh lungkim loin, biakpiakna hun i zat khop theih hun nadingin ah kiging khol a, tua hun i zat ngeingei ciangin Pasian in kuamah maitang pelem sak het lo a, i zat khop biakinn dimtaka Pasian min i phat khop zihziah ding zong lunggulh mahmah hi hang cih tua kong pulak nuam hi. Pawlpi sung Pasian in thupha hong pia, tanu Emma ahih leh zato tuak thei nai lo, a zong a dang cina zato lum kuamah kibehlap lo ahih manin ah lungdamna i pulak hi. I theih loh khak a om leh tua tuam khat i theih sunsun, tanu Emma Cingmuan Nei Lo Buang zato lungkim liang lo hi cih pawlpi mite kong phawksak nuam hi. Tua mah bangin tu laitak Pasian ahi i sawm a khatte biakinn kipaipih a, zanni ciang dong pawlpi mi inn 85 in ah biakinn hong paipih a, a sumtang inn sawm a khat teng 300 le teng 25 kim kingah ta hi ci zong tuni in ah lungdamna kong pulak nuam hi. Sawm a khat bek hi loin Nipi ni sumpi tang ding ahi zongin, mission a dingin ahi zongin, anpal a dingin ahi zongin hong kipaipih a, ki-angtang mahmah hi cih zong lungdamna ka pulak nuam hi. Sawm a khat vai hi ta leh pawlpi kalsuan zia ding maban i deih bangin khuahun kihong siang nai lo ahih manin ah, a hun zui, a hun zui in ah pawlpi makaite in hong zasak toto ding cih zong kong phawksak nuam hi. I pawlpi zum zong a ngeina bangmah in ah zing ciang pan kipan zum kihong ta ding ahih manin ah, pawl sung vai khat peuhpeuh om leh pawlpi zum tawh ahi zongin a kisam bangbang in ah makaite tawh kizom thei hi hang cih leh pawlpi sung damlohna, haksatna khat peuhpeuh a tuak a nawk a phukha i om leh phone tawh ahi zongin a sun a zanin nong zaksak ding uh, tua zong a pawlpi makaite tangin ah hong phawksak nuam ing. I biak i Pasian in ama phusa a pawlpi cidamin khanglianin na lianpi a sepzawh nadingin nang le kei hong muangin tavuan hong pia hi. Tua manin Pasian pawlpi a dingin ah a kisap leh khaici tuh ding hi hang. A kisap leh tui buak ding hi hang. A kisap leh lei hoihza pia ding hi hang. A kisap leh kiakte, lingte botkhia in paak suan ding hi hang. Pasian pawlpi ah i hih theih bangbangin i sep bangbang Pasian nasepna hi a, Pasian lungkim nasep a sem hi hang cih tuni a pawlpi mite i omna munmun pan i pan theihna bangin ah pawlpi a dingin ma i pankhop nadingin ah hong phawksakin tha kong pia nuam hi. Pasian kiangah thungetna nei khawm ni. Pa Pasian, leitungah pulnatna hangin sihna manna, lungkham, dipkuat patauna a kituak, a kinawkkhak hun laitakin gamsung gampua um pawlpi mite le mipi sapite munkhatah tukhawm khawlkhawmin biakpiakna ka neih theih loh hangin online tungtawnah biakpiakna siangtho a zangkhawm thei dingin hunpha nong ngahsak nangma tungah lungdamna kong puak uh hi. Tulaitak leitung buppi in a tuak a nawk pulnatna hangin ah zato a omte, inn a omte thupha hong piaksak in. A bawl a kem siavuan siamahte, cidamna lam a mapangte, a huh a dinpi khempeuh Topa'n thupha hong piaksak in. Hih natnate leitung pan hong vengsak inla, hih natna tungtawn a piang thute hangin ah leitung mite nangmah hong zong a, khanlawhna, huihpi a nunna, Kha Siangtho nasepna, a lamdangte a kilatna nong hihsak dingin zong nangma hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitakin ah lungsim pumpi kha zawngkhal in a om tampi tak om ding hi. A diakdiak nang hong phawk a, nangmah kiang huhna hong ngenin hong kiko khempeuh tungah na vangliatna na kilangsak inla, hong lunggulhna tantan tung uhah nangma nasepna a lamdangte a ngah a sang kim dingin hong siamsak ta in. Pa Pasian, tu laitak pawlpi sung panin ah kum 90 a cing khin pawlpi in kangtanpih uh ahi Pi Man Kai Niang, Pu Dal Za Khup, Pi Luan Za Cingte ka phawk uh hi. Pa Pasian, tua mah bangin a khangham ka pi ka pute uh ka phawk uh hi. Pu Kham Zen, Pu Cin Tuan, Pu Pum Khen Khup, Pu Vial Khan Mang, Pu Vial Khan Khai, Pu Tual Do Dal, Pu Zel Za Dal, Pu Tun Khan Cinte pan a kipan Khang Ham ka pu ka pate khempeuh uh, Pi Niang Ngaih Man, Pi Ning Ngaih Lian, Pi Cing Ngaih Lian, Pi Awi Sian Cing, Pi Dim Ngaih Lian, Pi Sian Kho Zam, Pi Lal Zal Mawi, Pi Niang Kho Dim, Pi Niang Khan Vung pan a kipan Khang Ham ka pi ka nute uh ka phawk uh hi. Khuahun lum lawmlawm ahih manin Topan hong kepsak ta in, biakinn hong kihon, biakpiak theih hun a tun ciangin ka pi ka pute uh pan a kipan ka nu ka pate uh, ka u ka naute uh, naungek sen dongin maitang kimtaka lungdamna biakpiakna zang khawm thei dingin thupha hong pia in. Tua laitakin ah zato ah kibawl kikemin a um tanu Emma Cing Muan Nei ka phawk uh hi. Tua mah bangin Doctor Kam Suan Mung ka phawk uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sung pan gam sung gam pua khualzin gamvak khempeuh zong ka phawk uh hi. Topan hong kepsak in, Topan hong cinsak in, thupha hong piaksak ta in. Gam pualamah nangmah thu nungta sinan a um Sia Pau Khan Kap ahi zongin, Sia Ai Lian Pau ahi zongin ka phawk uh hi. Topan a maban uh thupha hong piaksak ta in. Hih Kawlgam sung MIT ah na thu nungta sin ahi Sia Khai No ahi zongin, Sia Kam Do ahi zongin, Sia Giam Mang ahi zongin thupha hong piaksak un inla, na thu nungta sinna maban ciatciat uh ah gualzawhna a ngah kim dingin hong siamsak ta in. Pa Pasian, tu laitak leitung buai haksatna hangin ah nasepna a kipelh tampitak om ding hi. Nasep nei lote Topan thupha hong piaksak ta in. Kumpinu nasemte, company nasemte, sumbawl paibawlte, NGO, INGO tuamtuam ah nasemte, minam le gam le lei dingin nasem mapang khempeuh Topan thupha hong piaksak in. A pumpi uh cidamin, a lungsim uh thahat a, a maban uh hoihtaka a zom thei dingin hong siamsak ta in. Pilna sinna maban ding Topan honsak inla, kumpi lam pan sang hon hun hong tun ciangin ka ta ka naute un amau munmun panin ah pilna sinna mabante a zom kim thei dingin ah thupha hong piaksak ta in. Pawlpi in nungsawlpi nasepna hi, mission nasepna mabante hong zomsak na hih man ka lung uh dam. Pa Pasian, talent i titsa ahi zongin, miangthaka ahi zongin, natmauh ahi zongin, thupha hong pia inla, na nasem Sia Tuang, Sia Giam Mang, Sia Kam Do le amau tawh kithuah khawm khempeuh hong zangin, mission phualte ah khanlawhna hong um a, pawlpi kip pawlpi kho a pian nadingin thupha hong pia ta in. Tua laitak nong piaksa nangmah mission leitang tungah nangmah min tawh inn lam ding, ngak lai-in gelin hawmin ka om laitak uh hi. A lamdangin lampi hong honsak inla, nasepna a sawt loin ah a kipan thei dingin thupha hong pia ta in. Tua laitak TCC maban ding zong Topa nangma khut ah ngap ung. Sangsiate, sangnaupangte thupha hong piaksak in. Sangnaupang a thak ding nang hong puak inla, sang kihon hun a tun ciangin ah hoihtaka TCC maban a kizom thei dingin thupha hong pia ta in. Tu laitakin Topa ka mipihte uh mun tuamtuam ah kithehthangin ka om laitak uh hi. A diakdiakin ah Malaysia a omte, Thai gam sungah a omte ka phawk uh hi. Nasepna maban zom thei loin, nek le dawn ding haksa in, umzia khawlzia haksa in a om laitakin Topan thupha na pia inla, na na ompih in, na cing, na kem ta in. Pa Pasian lungdam hi ung. Pawlpi tu laitakin ah nang thupha hong pia in ah, sep le bawl ding mabante hong zom toto sak thei na hih man ka lung uh dam a, sep ding bawl ding maban a om laite zong kilungtuak taka, itna khut kilen a, a semkhawm, a bawlkhawm, na pawlpi cidam nadingin ah, na pawlpi tungtawn nangma minthan nadingin ah, pawlpi mite, innkuan kimkim, mimal kimkim nong zat a thupha nong piak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, USA Tulsa Tangdo Suan Mang i hong nutsiatna hangin ah lungzuang khawng ngai Sia Pau Khan Piang pan a kipan a dah a kap khempeuh tungah hehnemna thupha hong tungsak ta in. Ka omna munmun uhah Topan hong kem inla, ka nisim nuntakna ka maban ciat uh, ka lungsim, ka pumpi, ka kha uh thahat a, a nuam semsem nuntakna tawh a kalsuan a mainawt dingin thupha hong pia, nong kalsuanpih nang le tuni kong biakpiakna khempeuh uh nangma lungkimna ahih mah bangin ah, phatna la ka saknate uh, ka sak lai dingte uh, na thu nungta ka zaksa uh, ka zak lai ding khempeuh uh, online pan ahi zongin a zakha, a ngaikha khempeuh a dingin nuntakna a thak thupha ka san hong hisak ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin lungdam hong ko-in na khut ah ki-apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Le pa, u le nau, bang hun bang hun hi ta leh, haksat hun, nop hun, kial hun, vah hun, hun khempeuh ah a tawntungin ah eite hong ompih, hong tonpih, hong makaih i lawm hoih pen Honpa, Tanpa, Topa, Topa Jesu Khazih min tawh tuni-in a thakin ah pawlpi mimal a kuamah ciat ahi zongin online panin ah hih biakpiakna hong kihel mimal kim ciat hong nohset masa ing. Topa'n mimal kim ciat tungah a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in ah coronavirus hangin hih bangin huih khua, huih lak zangin ah biakpiakna i neih a kha nih sung bangah a lut hi ta hi hang. Zan nitakin ah ko sangkahna Central Baptist Theological Seminary ten ah virtual commencement ci-in ah online panin ah buaih piakna nei hi. Ei sungah tu laitakin ah Tedim ah Lai Siangtho sanga sem Sia Lian Sian Mung, amah dimin buaih a ngah hi-in ah, nungin MIT ah amau a la khin hi. Ahi zong America a Central Baptist panin ah zan nitakin ah, ei an zan nitakin amau an bel zingsang hi-in, tua buaih piakna virtual commencement ci-in ah tua buaih piakna pia in ah, tu-in ah dimin ngah tua teng, tua teng, tua teng leitung na om omna tek panin na ding un ci-in ah Sia Lian Sian Mung in a en a, a ding hiam bel thei lo. Kei bang, tua kihel kha in ah, gen nop ah bang hiam cih leh, i leitung khuahun pen tua danin hong pai toto hi leh, huih lak, mimal hih banga maitang kingat a ahi zong, kinohset a ahi zongin ah, hih bangin kinai taka biakpiak khopna ci ahi zongin, mun khatah, hall sung khatah tukhawm ngeingai a buaih piakna cih bang ahi zongin, i ngeina lui, i yincim uh lui khempeuh pen hong kilaih ta in ah, tun sangte bangin ah, ei biakpiakna bawl mah bangin ah online buaihpiakna bang hong pan hi ta. A zenzen in ah hih coronavirus hangin i khuahun hong hoih zok kei leh sang hon hun hong tung teh ahi zozote in ah online pilna sinna hong pan ding a, tun ko bang zong hih online tungah Khan Academy cih khat om in ah, naupangte laisin theihna khat om in ah, tua pen naupangte kisinsak tencia khawng online tung pan phone zanga game a kimawl veve uh. Amau tua game dan pian mah a tencia khawng kisin theih dia bawl hi in ah, tua khawng pantah toto ci ni. A hun hong sawt toto leh i zongsat zong hong kul ding, zong i san theih hong kul ta ding. Tun pen bangci dia taksang thei pha lo. Hih tengah biakpiakna online pan khah in ah, inn ah phone sung pan a en in ah, an khawng huan kawm eh, cei zong mete. Na khat peuhpeuh sem kawm khawng a zong biakpiakna kipia kha thei maitak. Ahi zongin tuni a ka gen nop pen bang hiam cih leh, hih pen a leitung paizia hong hi toto kha mawk leh, biakpiakna zong online ta leh, biakinn ah hi ta leh, bangbang hi ta leh, biakpiakna hun pen Pasian zahtakna tawh a dang sem kawmkawm lo a, biakpiakna i piak ding cih zong, a kuama tuihcong hi loin keima tuihcong pan a, aw, kei zong hih ci thei ka hih ciang min zong hih ci khanteh cih ngaihsutna tawh tuni in ah tua zong pulak nuam hi ing. Tua ciangin ah hih coronavirus hangin ah tua bangin ah online ah na biakpiakna kipanin ah pilna sinna zong na tuamtuam i vaihawm tak ciangin ah Pasian in kha ahih mah bangin ah Pasian in na a sepzia pen damdam in ah leitung mite hong lak hi cih zong kei bang ka muhna om hi. Denai cih dan mah in ah thu khat peuhpeuh pen tu in ah ei maitang kituah in ah i kigen ngakngak tak ciang buaih lukhu nelkai kikhinsak in ah buaih letmat khut tungah i kipiak tek tak ciangin ah buaih la ci in ah en ngaihsun in. Ahi zongin ah tun tua hong hi nawn lo in ah virtual commencement, buaih piakna, online buaih piakna bang hi leh a lukhu nelkai khinna lah om nawn lo, buaih letmat zel velval a kipiak lah om nawn lo in, a hiang buaih pia mah hi ta. Tayawan mah hi veve. Buaih ngah dimin, buaih ngah M.Div mah hi veve. Tua ciang Pasian nasepzia thu mi bangin hong piang a, a cih ngutngut pen tu in ah damdam in ah hong kilangto semsem hi cih kei sandan, muhdan khat zong tuni in ah hawm sawn nuam ing. Tua ahih manin ah tuni i thulu tawh kisai in ah hong huh tawntung i lawm, i lawm i cih ciangin ah ei kiangah ei tawh om khawm in ah nungta khawm in, vaihawm khawm in, tua banga i ompih, i nuntakpih lawm cih zong hi thei a. Ahi zongin ah leitung hun hong kikhel in ah i lawm i gualte pawlkhat gamdang va pai in, gamdang a va tun tak ciangin Pasian thupha pia in ah sum le pai a thalawh tak ciangin ah khat le nih hong phawk in ah love gift peuh ahi zongin hong khak tak ciangin ah tua zong bangci dia, kizopna, physical kizopna nam khat mah hi veve a. Ahi zong denai cih dan mah in ah huih lak nasepna tawh en lehang lawm hoih i cih pen tu in ah Facebook tungah kei bang ka Facebook pen a kua teng theih tawh theih loh tawh sang pongin 5000 ci ngaih cia kisang thei nawn lo. Ci depin en kik in ah pawlkhat phiat sawm in a kua phiat zaw diam la thei tuan lo. A hiang kuamah tawh lah bangci dia comment la kilim piak lo, like la pia khol lo cih dan. Kei lawma hong nei, Facebook lawma hong neite adin pen kei pen lawma neih tak khol lo khat in kingaihsun kai ve. Huih lak lawm. Ahi zong tuni a i gen nop pen kha hi napi in, huih lakah om hi napi in, kician takin, lamdang takin hong ompih, hong tonpih, thupha hong pia, tua mi khempeuh i neih a kibang khat bek ahi lawm hoih Topa Jesu thu a pulak nuam hi hang. Coronavirus hunah khualam bangah nidanginah, nidangin ciauau ninah, gentehna-in zingsang lo kuan dia khat peuh hong pai, inn mai hong nawk, no tuni koi ah hawh sawm ci zong bang kidonginah, ko bel inn ah om nung e, a cih khawng neu lai. Khualam nuntak zia kiho dante phawk kikinah, tuteng pen no bang hi inn ah om, inn om hi limlim. Tua banga inn ah i om hong sawt tak cianginah, ko pastor pawlpawl bang pen ngaihsut hong tam pianpian. Bang hang hiam cihleh, ngaihsut zia pen tun kikhawm thei nawn lo, mun khat ah kikhawm thei nawn lo, sum thalawh pai thalawh a tamzaw in zong zum kah thei lo, na sem thei lo. Tua le bang ci ding, khasum a ngei bangin sang lo ahih cianga sawm a khat hong kiam leh, a ko patauh pen khasum vai hong hi ve maw? Mundang a na kisem lo ahih cianga sawm a khat hong kiam leh, biakinn ah sawm a khat kipaipih nawn kei leh bang cih ding? Tua pen pastor khat ka hihna tawh ngaihsut thu hi-in ah, ahi zong pastor lote din zong lungkham ngaihsut leng, leitung lungsim tawh ngaihsut leng a lungkham huai veve. Tua bangin hong kizomzom henla, company te zong mihing mah, company neite zong mihing mah ci leng, nasep hong om nawn kei leh khasum sang nawn kei tek leng e, kua kihuh sawn ding? Lawmte ciamnuih gen dan a, ci nei lo, inn vengte kiangah ci leitawi dia va pai, inn vengten zong ci na nei lo. A hehsuak ahih cianga ci lawmlawm nei lo. Ama neih loh khat mi na neih loh cianga tua lawmlawm nei lo ci nuam. Ei cihmawh hunah khatpeuh in hong huh loh cianga hong huh lo lawmlawm cih khawng hong om toto. Ahi zongah tuate i gen tak ciangin ah i ngaihsutna, mihing hihna tawh i ngaihsutna hi-in, ko innkuan tungah a piang taktak thu bang hiam cihleh, April kha sung theihsa mah bang khasum pen san ciangah a bei khin hi pianpian in ah, kal khat khawng, nipi masa khawng bei tak ciangin ah tawmkhat kikhuakha hiamhiam ta. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh i pawlpi mi innkuan khat panin ah, love gift ci-in ah, WebMoney tawh teng khat bang khak ci zongin ah, tua ciangin kha hong bei, Pasian hehpihna tawh, pawlpi makaiten vaihawm in ah sawm a khat kaikhawm, a lem bangin kaikhawm in ah khasumte kisang thei cih bangin ahi zong, tun tu kha sung bangah den mah in ah, church pastor tung panin anpal lai-ip bang ngah cih bang ahi zongin ah, ko innkuan tung ahih leh Pasian hoih in ah, nungkal sung mah in ah upate vaihawmna tawh antang besan sathau zong ko kiang zongah hong puak ahih manin ah, tua ko innkuan mimal tungah ahih leh Pasian hoihna, Pasian ompihna, Pasian sikna, tua bangin ah ngah in sang ung cih, tua pen, a piang thu ahi thu hi-in ah, ahi zongin ah a piang thu ahi thu i tuah thu leh i lungsim ngaihsutna pen kilehbulh mahmah zel thei ahih manin ah, tuni-in ah tua i lawm hoih Jesu i nasep pen ei i ngaihsutna hi lo-in ah, tua i nuntakna, tu masiah a i nuntakna sungah en kik leng ah, tua i lawm hoih Jesu i hong piak thupha pen a banbanin ah i sim ding, lungdam i koh ding om ding hi cih tua teng, thu masa in ah gen nuam ing. Minister Fellowship panin ah online thungetkhopna, ahih kei leh, tatsat lo thungetna nai khat ta hun lai-in ah cih bang siate in ah hong vaihawm tak ciangin ah, a thi then bel ngen zo lo, ci pah ni, siang gen pahpah leng. Ahi zongin nget zawh hun sunsun tak ciangin ah Pasian ompihna ngah in, lungsim sungah la hong suak pawlkhat om a, tuni-in ah den a i sak ahi la nambat 351, lawm khat ka nei hi cih zong nakpi takin hong suak a. Tua khit ciangin ah den ciang tawpna lamah i sak ding la nambat 51 zong zingsang sim phial in ah lungsim ah hong suak zel ahih manin ah, tua late bulphuh in tuni i thulu a teel hi hang cih zong hong pulak nuam ing. Khat veivei, bia sia dangte bang a ci tam thei lo. Zingsang tho lim khawng, sih hun cianga i sak deuhdeuh sih la i cih phadiakte khawng ut ta kei leng i lungsim ah hong suakin khat veivei a gingkhian kisa thei zel a. A zong tu sung teng pen tua bang la sangin ah dena i pulak late nakpi takin ah hong suak ahih manin ah tuate bulphuh in ah pulak nuam hi hang. La nambat 351 sungah kei in lawm hoih khat ka nei hi. Bangci bangin hoih hiam cih leh ka theih ma-in hong it hi. Tua i lawm hoih Jesu, Topa Jesu in ah ei theih ma nangawn in ah hong it khin in ah, ei theih ma nangawn in ah i mawhna pan suahtakna i ngah nadingin ah hong na tan khin in ah, hong tan nadingin ah a nuntakna singlamteh tungah na pai khin in, tawntung nopsakna, tawntung minthanna i ngah theih nadingin ah singlamteh tung panin, sihna panin thokik khin in ah, i pian ma peuhmah in, i theih ma peuhmah in ah i nisim nuntakna ah giautau lo a, lungkham gawp lo a i nuntak theih nadingin ah hong makaih ding, lam hong pi ding Kha Siangtho zong hong paisak hi. Tua bang lawm hoih Jesu ahi hi. Ka theih ma-in hong it hi. Ei mihingte hi leng bel kilehbulh pianpian in ah, kithei semsem in ah, kingai lo semsem, kinaktel semsem in ah, kidawm semsem. Na lungsim thei ngei lawm, na mit hek thei ngei, tua dan na awsuah bel na cihnop thei ngei cih bang khat in ah, mihing ahi i hih leh khat veivei kithei semsem leng kingai lo semsem, ki-it lo semsem thei hang. Ahi zongin ah eite theih ma hong itpa tua Jesu ahih leh thei semsem leng ama itna lian mu in ah ki-it semsem, kingai semsem, tua bang lawm hoih Jesu a nei hi hang. Khatna ah i la i hong gen, hong phawksak thu pen tua i lawm hoih in ah i theih ma in ah nong na it khin hi cih. Tang nihna i sak ciangin ah kei in lawm hoih khat ka nei hi, bangci hoih hiam cih leh hong hon dingin hong si hi. I Lai Siangtho bulphuh nop, tuni-a i Lai Siangtho bulphuh nop ahi Lungdamna Johan 15, Lungdamna Johan 15, a neu 13, 14, 15 sungah sim leng ah, 13 bangah, lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om nawn lo hi ci-in ah, tua lawm hoih Topa Jesu mahmah in ah Lai Siangtho kammal tua bangin ah na gen hi. Eite tang dingin ah, eite thuak tang dingin ah a thuak ngam, a sum ngam bek hi loin ah a si ngam, si ngam bek hi loin ah hong sihsan, hong sihsak, hong thuaksak. Kei in lawm hoih khat ka nei hi, bangci hoih hiam cih leh kei hong hon dingin ah hong si hi. Tang nihna ah. Tang thumna ah, kei in lawm hoih khat ka nei a, vangliatna khempeuh nei hi. Lai Siangtho sungah i sim mah bangin, ahih kei leh i nuntakna sungah i tuahkhak a om, ahi, om mah bangin ah, Pasian na lamdang sepna, damlohna panin damna i ngahna, thupha, leitung thupha, sum le pai, min le za, hamphatna tuamtuam i ngahna pen a taktakin ah ei mihingte tha hi peuhmah loin ah tua Pasian hong ompihna hi cih tuni-in ah thakin ah pulak nuam hi hang. Tu coronavirus hun in ah nakpi takah hong gen thu khat zong tua mah hi. Leitung pen tu ciangciangin ah coronavirus ma ciangciang mihing hanciamna tawh, mihing pilna tawh khangto hi cih theih hi a. Ahi zongin ah coronavirus hong om tak ciangin leitung bup in ah a pil pen, a hau pen, a siam pen gamte nangawn in ah a cih nading a theih loh zah dongin ah coronavirus in ah leitung hong huzap takteh bang hong kilang hiam cih leh mihingte thahatna, mihingte pilna, mihingte siamna pen bangmah ahih loh lel lam nakpi takin ah hong kilang in ah i kiphatsak kankanna khawng pen bel Pasian in virus no khat tawh hong vat thei lua ahih lam tuni-in ah thakin ah phawk hang. Neu mahmah virus nangawn tua zahta in ah vanglian, ahih kei leh tua zahta in ah thahat. Tua sangin ah tuni-a i gen i lawm hoih Topa Jesu Khazih pen vangliatna khempeuh nei hi. Cinate damsakin khut le khe zawte khauhsak kik in ah, lampai zo lo a lumcipte dingsak, thosak, lampaisak, diangsak in ah, pianpih mitkhua mu lote mitkhua musak in, a tawpna ah misi a sisate thosak in, amah mahmah zong sihna panin ah kithosak kik. Tua bang vangliatna a kidim lawm hoih a nei i hih lam coronavirus hun sungah nakpi takah i phawk ding. I la sungah tangthumna tua gen nuam hi hang. A lina, kei in lawm hoih khat ka nei hi. Migi, thuman, lungnem hi, ci hi. Mihingte migitna, thumanna, lungnemna pen thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh tawh a kisai tawntung hi in ah, i lungnop ciangin ah, i gilvah ciangin kilungnem zaw deuh, kimaitai zaw deuh a, i cidam ciangin, sum le pai i neih zawk deuh ciangin ah a kidik zaw deuh tawh kibang a, ahi zongin ah tua tawh kilehbulhin nuntakna haksatna hong om tak ciangin ah i maitai lo in ah, i lungsim zong tai nawn lo in ah, a dena migitna i cihte, ka lungduai si i cihte koi teng tung mang hiam cih kithei nawn lo. Ahi zongin ah tua vanglian mahmah lawm hoih Jesu Khazih pen migi in thuman in ah lungnem hi. Vanglian mahmah in thahat mahmah ahi hangin ah ei a thanem mahmahte zuih zawh khop dingin ah hong makaih in ah, thuak zawh khop dingin ah hong tonpih hi. Nu le pa ahi ten ah lamsiau cil naungekte ei thatang tawh deihtak kai leng thuak zo lo ding a, ahi zongin ah ama hih zawh tancia tawh damdamin paipih in ah, i khoi i kep mah bangin ah a thahat mahmah, a vanglian mahmah i lawm hoih Jesu i Topa in ah migitna tawh, thumanna tawh, lungnemna tawh hong makaih hi cih tua la tuni-in ah i bulphuh ahi hi. Tua i lawm hoih Jesu pen Hebru a lian 7 a neu 25, Hebru a lian 7 sung sim lengah siampi ahihna zong hong na gen hi. Tua Hebru a lian 7 sungah mihing siampi le Melkhizedek siampi ci-in ah nam nih na gen in ah, mihing siampi Levi suan siampite ahih leh mihing ahih mah bangin ah si thei a, ahi zongin ah Melkhizedek siampi, kumpi la hi, siampi la hi, kilemna kumpi la hi. Tua guizom in ah hong kizomsuk Topa Jesu siampi. Tua siampi Topa Jesu in ah mite adingin ah a thumsak thei dingin ah amah nungta tawntung ahih manin, ama tungtawnin Pasian kiang a zuante khempeuh tu a kipan a tawntungin a honkhia thei hi. Hebru a lian 7:25 sungah tua bangin kigelh hi. I lawm hoih siampi Jesu in ahih leh a beisa hun hi ta leh, tu hun hi ta leh, a tawntung hi ta leh, bang hun bang hun ci lo in ah hong hon thei hi, hong huh thei hi. I thungetna tawntung, a tawntung in ah Pasian kiangah i zuatna lampi ah hong huh thei hi cih hih Lai Siangtho munah kimu thei hi. Mangmuhna Lai Siangtho sung i sim i sin tak ciangin ah kammal pawlkhat, tua tokhom mai-ah upate ahi zongin, vantung mite, puanpak silhte in ah sun le zanin ci-in ah, sun le zan na ci hi. A zong a mun khat leuleu ciangin ah tua vantung gam sun le zan cih bang om lo, bang hang hiam cih leh Pasian vang tawh tang tawntung hi cih kigelh zel in ah, a tua leh bang hang sun le zan ci hiam? Mihingte tel dingin ah a tawntung ahihna a kitel nadingin ah sun le zan ci-in ah a zat hi-in, khuavak zel in mial zel tua sun le zan genna hi lo-in ah tawntung cihna hi a, i lawm hoih siampi Jesu in ah tatsat loin a tawntungin eite tang dingin ah sihni hong sepsak hi ci. Tua ciangin ah i thalak laksa Lungdamna Johan a lian 10 sungah a neu 9 pan sim leng, kei kongpi ka hi hi. Kei hong tawnte in nuntakna ngah ding hi. 10na ah, gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingin hong pai ka hi hi. Tua i lawm hoih Jesu, hong panpih den, hong huh den Jesu pen gutate bang hi loin ah, coronavirus bang zong hi loin, nuntak, nungta gaigai, nungta geigai, silah nungta cih banga nuntakna hi loin ah, den a i gensa mah bangin i lungsim ngaihsutna bangci peuhmah ding cih i kawmkal in ah, cih i ngaihsut kawmkal in ah, a taktak i ngaihsut kik tak ciangin, Pasian thupha sang ve hang e. Khat veivei zong sat ding bang dahhuai in ah, om hialhial in ah, kha cingin kha sum sang cih khat zong kei bang kingaihsun e maw. En tu sung teng kei paulap dih bel bang om hiam cih leh, ka sang vai uh lai bawlbawl in ah, tua bel kei le kei i excuse lakna ci ni. Ahi zongin ah, tua banga silah nungta dinga hong koih lo in ah, tuni ciang dong ama adingin ah a nungta ding zongin, innkuanpih mimal kim ciat a ding zongin ah, pawlpi tungtawnin ah Pasian a ding nungta zo dingin ah, a piakhia zo dingin ah, nuntakna cingtak a i neih theih nadingin ah, tua i lawm hoih Jesu in ah hong huh den, hong panpih den ahihna pulak nuam hi hang. Tuni Lai Siangtho bulphuhna, Lungdamna Johan 15, a neu 13 pan 15 sung sim leng ah, lawmte tang ding sih ngamna sangin lawmte itna a lianzaw om lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Nasemte in a tote nasepna bangmah thei lo ahih manin, note pen nasemte ka hong ci nawn kei ding hi. Ka Pa tungah ka zak thu khempeuh note kiangah hong gen khin ka hih manin, note lawm ka hong ci zaw ding hi. Note lawm ka hong ci zaw ding hi. Tua i theih ma hong itpa, eite tang dinga hong sipa, a vanglian mahmah, a thahat mahmah, ahi hangin a migi mahmah, a lungduai mahmah, a lungnem mahmah i lawm hoih Jesu, amah mah in ei pen lawm hong ci hi. Tua bang lawm a nei hi hang. Tuhun huih lak lawm, theih tawh theih loh tawh lawm, ei an phattuamna bangmah a om lo lawm, tua bang hi lo in ah, tua i lawm hoih Jesu in ah i theih loh kal nangawn in ah thupha hong piapia hi cih tunin i pulak nop thu hi. I tawpna dingin ah, denin Chairman Sia Thang in ah hong gen mah bangin ah la nambat 51, tua sungah, lungmang mi aw, na kihta kei in. Lungmang mi aw, gal tam hangin. Lungmang mi aw, lam haksat ciangin. Na lau kei in. Bang hang hiam cih leh tua lawm hoih Jesu in hong huh khin hi. Hong huh lai hi. Hong huh lai ding hi. Tapa taimang thu i sim tak ciangin ah, amah le amah mawhna sungah lutin, a tawpna ah mawhna a liat penpenna mun lim a lahna in ah vok ankuang, vok tawh kibang nuntakna a tun tak ciangin ah, a pa itna phawk kik in ah, hong ciah kik takteh a lungsim kikhel in ah hong kithawi tak ciangin ah a pa a tutna na tuhi thiat thei nawn loin dingkhia in ah tua a nin a buan a nam a uih a tapa dawnin hong tai a, la khat sung bangah bangci phuah hiam cih leh lu le taw thei lo zen in ah vui khualiang in ah a tapa dawn dingin hong tai hi ci hi. Tuni-in tua tapa taimangpa tangthu a gen i Topa Jesu in ah ei kisapna a huh dingin ah hong tai ahihna a thakin ah phawk leng cih tua teng tawh tuni kihanthawn nuam hi hang. Tu-in ah la nambat 51na Hong Huh Thei Hi, tua la tawh tha la khawm in ah tuni i biakpiakna hun siapa thupha piakna khit ciangin ah a mansak hi ding hi hang. Lungmang mi aw, na kihta kei in. Lungmang mi aw, na kihta kei in. Nangmah Topa, nangmah Topa Pasian na muang ta in. Thungen in na singlamteh hangin, na singlamteh gik hangin. Aman hong huh ding hi. Aman hong huh ding hi. Amah in nang na hong mu thei lai hi. Amah khut in gal lian ahi ding hi. Amah in nang hong gum thei lai ding hi. Tua hi a lau kei hi. Lungmang mi aw, gal tam hangin na. Lungmang mi aw, gal tam hangin na. Gal natna le thu upna liansak Topa vangliatna tawh na do ding a, gal zo na hi ding. Gal zo na hi ding hi. Amah in nang a hong gum thei lai hi. Amah khut in gal lian ahi ding hi. Amah in nang hong gum thei lai ding hi. Tua hi a lau kei hi. Lungmang mi aw, lam haksat ciangin, lam haksat ciangin, Topa kihtakna a kihtakna a paikhia-sak ding. Huhna na deih leh amah nei lai ding. A min phatsak ta in. Amah in nang a hong gum thei lai hi. Amah khut in gal lian ahi ding hi. Amah in nang hong gum thei lai ding hi. Tua hi a lau kei in. Amah a um a muang mi khempeuh nuntakna, a kidim nuntakna a pia dingin ama nuntakna mah tawh hong tankhia i Topa Jesu hong hehpihna thupha, a Tapa neisun tawh hong zong i Pa Pasian hong itna thupha le tua thuphate i san i nuntakpih theih nadingin lam hong lak hong makaih Kha Siangtho panpih ompihna thupha in pawlpi mi buppi tung ahi zongin tuni gamsung gampua online pan kikhawm khempeuh tungah a thakin hong tungin a tawntungin hong kip paisuak ta hen. Amen. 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 Vekpi in lungdam ei, mai Nipi ni ciang online mah kimu kik ni, i upna cil a Topa'n thupha hong pia hen uh. lo.